zbrodni nam we śnie jest jawne, dzisiaj nam wykraść chce spełnienie biedne. Niech się nie niepokoją cierpienia Twe i błędy. Wszędy są drogi proste, lecz i manowce wszędy. Nazywam się Lidia Kamińska. Jest Pani organizatorką. Czym dla Pani osobiście jest poezja Leopolda Staffa? Dla mnie osobiście poezja Leopolda Staffa jest właśnie po pierwsze odzwierciedleniem emocji, tak jak w ogóle poezja epoki młodej Polski, dlatego że emocje, które pojawiają się w utworach, często są skrajne, chociaż oczywiście u Staffa wiele jest też utworów bardziej refleksyjnych, skłaniających do zamyślenia, do zastanowienia, bardziej może spokojnych i stonowanych, chociaż skrajności też można znaleźć. Żywy deszcz dzwoni, deszcz dzwoni jesienny. Puszcze jednaki, miarowy, niezmienny. Dżdżu krople padają i tłuką w me okno. Pięk szklany płaczka, a szyby w mgle mokną. I światła szarego blask sączy się senny. To w szyby deszcz, dzwoni jesienny. Wieczornych snów mary powiewne dziewicze na próżno czekały na słońca ognicze. W dal poszły przez chmurną pustynię piaszczystą, w dal ciemną, bezkresną, w dal szarą i mglistą, odziane w łachmany szat czarnej żałoby. Szukają ustronia na ciche swe groby, a smutek cień kładzie na licu ich miodem, powolny i długi wśród dżdżu korowodem. Dal idą na smutek i życie tułacze. Wrażenia jak najbardziej pozytywne. Ja nawet się w jednym momencie wzruszyłam. Na pewno będę bardzo miło wspominać ten wieczór. Jestem zadowolony. Bardzo się cieszę zarówno z roli, która mi przypadła jako recytatorowi, aktorowi. Uważam, że spełniłem oczekiwania, jakie wobec mnie stawiano. Cieszę się również, że mogłem zaprezentować swoje utwory, trzy przeze mnie skomponowane, i swoją improwizację również na fortepianie. Podziwu dla dzisiejszej młodzieży za takie przygotowanie poezji Leopolda Staffa. Mimo że na co dzień nie obracam się w ogóle w tych klimatach, bo ja studiuję na przykład filologię angielską, to spodobało mi się, jak oni to wszystko tutaj pięknie przygotowują, przeżywają. Noże, kochany chłopie, trzeba zebrać porządnie duszę w garść i za kark wsią krew melancholię. Człowiek widzi, że to życie, od którego się tyle i tak niezwykłych rzeczy żąda i wymaga, a kiedy mu ani w myśli ziszczać je,
zaczyna się kląć i chmurzyć i pluć, że to życie przecie samo dla siebie jest dość ładnym i pożądanym celem. Niech sobie lekką dylizl psioczy, że męka myślenia i hańba, żeś człowiek jest jedynym twoim udziałem. Psia krew bresze sobaka, wierzaj mi. Mam przykład na Miedziu Wierzchlejskim, który też należy do gromady życiopluj melancholijny pospolity. A teraz przecie widzi, że trzeba się tylko z innego punktu patrzeć, żeby to najgorsze w nieco różowszych wydawało się barwach. O to chodzi jedynie, by naprzód wciąż iść śmiało, bo zawsze się dochodzi